hvers vegna vatnið kalt? Og út af því að minni orka í vatninu en í heitu vatni og orkan sem við erum alltaf að reikna eðlis varma á þannig það basically verið að segja til á hversu miklu hreyfingu sameindirnar eru í kalda vatninu og þá með heitu vatni það meiri orka sameindirnar meiri hreyfingu og það verið meira rúmmál meðan við þyngd í heitu vatninu en með klaka hvers vegna hlýtur þá klaki? Nú, klaki hlýtur vegna þess að hann byggir upp svona kristallega uppbyggingu og þess vegna verður rúmmáli hans meira heldur en við heitt vatn eins og sjáum á þessu vídeo Nei, strákar, ég veit hvað sýningu kann á að gera það. Svona þessu það var. Hvað gerist þegar við setjum kalda vatnið fyrir ofan heita vatnið sem rautt? Matalíturinn strax við Núna erum við að fara að setja heita vatnið fyrir ofan og athuga hvað gerist þá við kalda vatnið sem fyrir neðan því að heita vatnið eðlis léttara og flýtur ofan Núna ætlum við að sýna fram á það sem allir vita að klakar fljóta en hvers vegna fljóta þér? Þetta því að með því að sem við sögum áðan þá því kaldara sem efnið því minna rúmmál átti efnið að vera með en það merkilega þið vatn að við frostmark þá mynda vatnssameindirnar svona kristallaga form og þess vegna meira rúmmál og þess vegna flýtur klaki eins og sjáum á þessu vídeói eins og sést í þessu vídeói þá hreyfast sameindirnar í vatni frekar frjálslega en leið og vatnið byrjar að nálgast frostmark þá mynda sameindirnar kristallagaða byggingu og við það breytist vatnið í ís Við gerum tilraun með heitt og kalt vatn og í fyrst tilrauninni þá setjum við heitt vatn í neðri glasið við 65 gráður og kalt vatn í efri glasið við 90 gráður síðan tókum við plötuna á milli og þá blöndaðist heita vatnið við kalda vatnið sem sagt heita vatnið reis og kalda vatnið féll og síðan mældum við neðri glasið og það var 27 gráður
Sen endurtökum við tilraunina með heita vatni fyrir ofan og kalda fyrir neðan. Og heita vatni helst í efra glasinu og kalda í neðra því að heita vatni eðlis léttra en kalda vatn. Og síðan tókum við glasið og mældum neðra glasið og það var við 20 gráður. Og síðan settum við klaka ofan í glas. Og já, klakin flýtur. Thank you.